on va voir notion de la nouvelle fantastique, présentation de l'auteur de la nouvelle, l'étude de l'incipit de l'œuvre. En commençant par la notion de la nouvelle fantastique, la fantastique est un genre littéraire apparu au début du 19e siècle. Il est défini comme l'intrusion de surnaturel. L'intrusion de surnaturel, c'est-à-dire تدخل العناصر غير طبيعية. On commence par l'explication d'une partie de l'incipit, donc je commence. Qui rend donc la blonde Edwige si triste? Que fait-elle assise à l'écart, le menton dans sa main et le cou de genou, plus morne que le désespoir, plus pâle que la statue d'albâtre qui pleure sur un tombeau? Donc هنا الراوي اللي هو le narrateur بدا l'introduction ديال la nouvelle des questions, donc des phrases sous forme interrogative. Donc علاش pour attirer le suspense يعني باش يدير التشويق والإثارة لدى القارئ. donc هو القارئ كيبقى متشوق يعرف la réponse ديال هاد la question. donc عندنا qui rend donc la blonde Edwige si triste. donc Edwige c'est une personnage ديال هاد la nouvelle. Que fait-elle assise à l'écart, le menton dans sa main et le coup de genou, ainsi de suite, jusqu'à le tombeau? هنا كنلقاو la description d'Edwige. Donc Edwige est triste. عندنا بزاف ديال لي مو اللي كيبينوا لنا هذا الشيء. donc عندنا le désespoir, plus pâle que la statue d'albâtre qui pleure sur un tombeau. عندنا هنا واحد لو مو اللي خصنا نشرحوه, la statue d'albâtre, تمثال المرمر. les statues d'albâtre ce sont des statues, هما واحد التماثيل اللي كينديروا غالبا في لي بيي اوروبيين, كيديروهم حدا المقابر. donc كيكونوا على شكل اون بيرسون اللي كيكون كيفاي بلوري. donc هما رمز la tristesse. donc je termine. Du coin de sa paupière, une grosse larme roule sur le duvet de sa joue, une seule, mais qui ne tarit jamais, comme cette goutte d'eau qui sointe des voûtes du rocher et qui a à la longue use le granit. Cette seule larme, en tombant sans relâche de ses yeux sur son cœur, l'a percé et traversé à jour. Donc هنا كنلقاو seulement يعني le narrateur كيكمل في la description ديال Edwige. Il y a une personnage ديال le chevalier double. donc toujours c'est la description اللي كنلقاو فيها la tristesse. donc Edwige elle est triste, bien sûr très triste. Edwige, blonde Edwige, ne croyez-vous plus à Jésus-Christ, le doux sauveur? Doutez-vous de l'indulgence de la très sainte Vierge Marie? Pourquoi portez-vous sans cesse à votre flanc vos petites mains amaigries, diaphanes et fluettes, comme celles des elfes et des Willis? Vous allez être mère, c'était votre plus cher vœu. Votre noble époux, le comte Lodbrok, a promis un hôtel d'argent massif, un ciboire d'orphan à l'église de Saint-Nothbert, si vous lui donniez un fils. Donc, كنكملوا في la description ديال Edwige. donc مي كيدخلنا un autre personnage qui le comte Lodbrok, c'est le mari de la comtesse Edwige. donc هنا le narrateur ما عطاش عليه بزاف ديال لي ديسكريبسيون كوم Edwige. كاين هنا دو مو اللي بغيت نشير ليهم هما لي زولف اي لي ويليز. لي زولف اي لي ويليز هما واحد الكائنات اسطوريه. دونك لي زولف هما دي فام اللي كيكونوا زوينين بزاف ماشي بحال لي فام العاديين. دونك كيكونوا عندهم ان بو لي بيض بزاف انسي دو سويت. لي ويليز كيكونوا مخلطين, كيكونوا دي زوم اي دي فام. هنا علاش الراوي زادها باش يضيف واحد المسحه ديال الخيال. دونك في لي دو باراغراف اللي بقاو لينا الراوي كيكملنا لا ديسكريبسيون ديال ادويج. كي يدخلنا واحد الشخصيه جديده اللي هي ليترونجي اي الغريب, وواحد الشخصيه اللي كتبعث الخوف. وتقريبا هو اللي فهمنا منها من هذا لو باساج هو السبب ديال الحزن والمخاوف ديال ادويج. يعني ملي جا لو شاطو القصر وهي على هذه الحاله من الحزن. ايضا كيبين لنا بان لا كومتيس ادويج ولو كونت لودبروغ ابيتي دون ان شاطو في واحد القصر, والقصر هو ان ليو ايزولي, واحد المكان اللي معزول وكيبعث على الخوف. فوالا سي تيرميني.